le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O le a maua le Tusi Faitau i lenei Sapati e ala mai ai se finagalo o le Atua i Lona auauna, fai ma fofoga mo oe ma au. O le a maua lea i le Tusi o Kalatia e 6, amata le faitau mai le fuaiupu 1, faagata mai le 10. 6 le Kalatia, faitau mai le fuaiupu 1, faagata mai le fuaiupu e 10. Laga se amene, taofi mai lau tusi. Viia oe lo matou Atua, e avanoa taua o matou maua matou te faitau i lau Afioga i lenei Sapati. Tama, auina mai lou mana ia matou faitau ma le manino, ia taitaiina ai pea i matou i galuega lelei uma e viia ai oe lo matou Atua. Faamanuia i lau upu i lenei Sapati, ona o Iesu. Amene. Faafofoga maia le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. E ausoe, afai e maua se tagata e se tasi agasala, o outou e i le la le agaga, ia outou faafoi mai le ua faapeaina ma le loto o le agamalu, ma ia faaeteete oe ina ne i faaosoosoina foi oe. Aua pe a manatu se tasi o tagata e aoga ia, ae leai, ua pelogia o ia e ia i lona manatu. Aua e taitasi ma ave lana lava avega. Aua ne i faaseseina outou, e le ulagia le Atua, aua o le mea e luluina e le tagata, o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. Aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei, aua o ona po e tatau ai tatou te selesele mai ai, pe afai tatou te le faavaivai. Fuaiupu e 10. Ae faasili i le aiga o le faatuatua. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lona Afioga Paia nei ma aso uma lava. Amene. Fai outou ao o le a ou saunia le tatou tatalo. Le Atua e, e le mafai e le tagata ona tu faaauga i luma o lau afio. A ua matou faalatalata atu le Atua i lau afio e ala i lenei Sapati, alofa afio mai, afio mai e faamalamalama lau upu i finagalo ma loto taitoatasi o lou nuu, ina ia manino lou finagalo, saunia i matou ma nai o matou aiga mo le aso e te afio mai ai. Faagagana e lau afio le Atua lau Afioga, faafaigofie e lau afio le Atua lau Afioga, ma pai atu i aai o finagalo ma faamoemoe i lenei Sapati. Ia viia oe le Atua e faavavau. Amene. O le a maua le autu o le tatou lauga i le taeao lenei i le tusi a le Aposetolo o Paulo i lona atalii o Timoteo. A maua o le a tatou faitau faatasi i ai, na i luga o le screen le tatou mau autu ia. Timoteo, a o e galue Timoteo i le galuega a le Atua, a o e faamalosi i le galuega a le Atua Timoteo, e paga lou atalii Timoteo, o mea nei ia e faalogo mai ai, ia e taumafai ina ia avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua. Timoteo po o le a lau galuega, o le a ou tiute ua valaauina oe i le galuega a le Atua, ia sili ia te oe ina ia fiafia mai le Atua ia te oe. O le a lau mea e fai Timoteo, a ia e taumafai lava i le mea sili ina ia avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua. E a? O le faigaluega e leai se mea e ma ai, na te poto e vaevaetoluina le upu moni. O ou fautuaina lea o le tatou lauga i le Sapati lenei, lenei tausaga e avea lenei tausaga e 2023, ia avea ia fiafia mai ai le Atua ia oe. Afai e le i fiafia le Atua i le tausaga ua mavae ia oe ma lau galue, uso e ma le Ekalesia i lenei Sapati, avea ia lenei tausaga o se tausaga manuia, o se tausaga o se sipeso ia te oe. Avea o se tausaga lelei ia te oe ma lau galue i le Atua ma Lona finagalo, a ia avea ina ia fiafia mai ai le Atua ia oe. O le vaega muamua o le tatou lauga i le taeao lenei, a maua faitau le mau lena i luga, ia, ia suesue outou. Ae fai mai foi le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Efeso, ia suesue outou, suesue outou, pe se a se mea e fiafia i ai le Alii. Tatou Ekalesia ma le tatou Matagaluega i lenei Sapati, a o alu le feau ma lenei tausaga o tatou savalia, suesue, vaai po o le a le mea e finagalo le Atua ia oe i lenei tausaga. Vaega muamua o le tatou lauga, ia e faia le galuega a le Atua ma le leai o se mea e a, e te ma ai. Aua ne i e galue le galuega a le Atua ae te galue e i ai lou manatu e te maasiasi ona o le galuega a le Atua. Ioe moni e fai upu tagata, e faifai mai tala ia te oe ma lau galue. Ae fai mai le aposetolo ia Timoteo, Timoteo, galue ina ia fiafia le Atua. Ae a? Ae ia e galue i le galuega a le Atua, e leai lava se mea e te ma ai. Nofoese o e ma i le Atua? O e ma? O e ma i tofiga ma le galuega a le Atua na e te galue ai? O nisi taimi ua leai nisi o le Ekalesia e sao, ae pei ua e pei o se luma ia te oe ua e ma. O le a le fai nei ae leai nisi? Ae fai mai le taua i lenei tausaga a le Ekalesia a le Atua, ia e faia mea uma e leai se mea e te ma ai. O le a tatou faasolo loa, a o alu le feau i lenei Sapati, ou te tatalo i le Atua ia alofa pai atu i lou finagalo, pai atu i lou agaga i lenei Sapati, ina ia faalaeiauina e ala i le upu a le Atua. O le a tatou o i se mau, o le a tatou o ia Sakaria e 4, a maua faitau, ia. O upu e faamalosi ia Serupapelu. Serupapelu, a o e feagai ma le galuega, fai mai lea o le Afioga a le Atua, Serupapelu, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga. Le agaga o ai? Le agaga paia o le Atua. Ia vaai. A o e galue i le galuega a le Atua uso e, aua ne i e manatu i lou malosi. Aua ne i e manatu i le malosi ma mea ua e ia te oe. Ae a? Ae manatu i le Atua ma Lona finagalo. Taitai le Atua i lau galuega. Taitai le Atua i lau galue. Faamuamua le Atua. Fai mai le Atua Serupapelu, Sakaria Serupapelu, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga. Faitau 2 ma e 8, 3, 1, ia. Afai ua au ma i tatou le Atua, se a la le mea e te ma ai? O ai la e te ma ai? Aisea? Ia e iloa ia au le Atua ma oe. Ia e iloa ia au le Atua ma oe. Faapefea ona au mai le Atua ma oe? Lau lisi i lalo ia nai mea taua nei. Ai te mafaufau ai lenei Sapati. O mea e mafai ai na au le Atua ma oe i le galuega lea e te galue ai. Muamua, faamuamua le Atua i totonu o lou aiga. Vaai pe o i ai se mea o lape ai le tautua a oe ma lou aiga i le Atua i lenei tausaga. Tausaga ua mavae atu, a o le tausaga fou lenei, vaai totoa i totonu o lou aiga. Vaai ai i totonu o lou aiga. E a? E ala i le Agaga Paia. Lua, ia e faamaoni i le va ma le Atua. Afai o lena tausaga sa tatou le faamaoni ai, tausaga lenei te faapea ifo le Atua, e o le a ou pese i le pese fou. Fai mai ia le feau anapo a le faifeau, e lua lava vai, o le vaieli, o le vaiola. E taua le vaieli, leaga o le vaieli tatou te feinu ai, e ola ai o tatou olaga faaletino. A o le faamoemoe o tatou, o le vaiola o Iesu Keriso, e ola ai le tino, e ola ai foi ma le agaga. Ona e pese lea i le pese fou lenei tausaga, leaga ua ola lou agaga. Ua ola lou agaga. A ia e vaai pe o faamaoni i le va ma le Atua. Vaai, vaai totoa ifo lava i lenei tausaga pe o e faamaoni i le va ma le Atua. Tolu, vaai pe o soli e lou aiga le Sapati o le Atua. Vaai ifo lava, vaai ifo lava i lou aiga. Vaai po o i ai lava se mea o soli ai e lou aiga le faamaufaailoga a le Atua e iloa ai le Atua moni e toatasi. Vaai ifo lava. Fa, ia ola lou aiga i le tapulaa a le Atua. Vaai le tapulaa a le Atua o le olaga faapaiaina, ia ola ai o tatou aiga. Lima, fai loa le galuega a le Atua ma le leai se mea e te ma ai. Amen. Fai loa le galuega a le Atua ma le leai o se mea e te ma ai. Lea o le a tatou faasolo loa i le Afioga a le Atua. O le a tatou o i le tusi lea na faitau. A maua faitau le fuaiupu muamua, ia, le ausoe. Fai mai le ausoe, afai ae maua se tagata o outou i se agasala po o se a se agasala, fai mai lea o le lapataiga, faafoi mai. Ia outou i la le agaga, ia outou faafoi mai. Faafoi mai faafefea? Faafoi mai le ua faapena ma le loto agamalu. E tele tagata e maua loa i le agasala, lele loa i luga le loto, faamaualuga. A o le uiga o le Afioga a le Atua, a vaai se tagata faapena i totonu o le Ekalesia, talanoa i ai, ina ia aumai ma le loto agamalu. Ia vaai la outou i le luiga. Ma ia faaeteete oe, ina ne i faaosoosoina foi oe. Amen. O lona uiga, faaeteete i lenei tausaga, ne i avea le agasala a le tagata la ua aumai i luma, ae o mea o le a maua ai foi oe i le agasala. Faaeteete. Fuaiupu e 2 a maua faitau i a. Ia vaai la outou. Na aumai loa lea o le luiga i le fuaiupu e 2. Fai mai loa le fuaiupu e 2, fai mai le aposetolo, fesui a outou avega e ave. E masani i Samoa, a ou ola mai Samoa ma tautua si o matou aiga, e mamao matou faatoaga i uta, talaloa. A oo ina uma ona fai se galuega, a leai se solofanua, aua o pikiapu na po o taavale na a aiga. A i ai se solofanua a se aiga, o ua laki lena aiga ua maua le latou pikiapu. Ae a leai se solofanua, oi talofa i vae o le la aiga, o le a avea ma pikiapu. E masani la e uma loa fai se, ia lalaga loa pe ato, ae aumai ai le meaai, aumai ai meamata. O meaai o le isi aso, o meaai o le isi taeao, o meaai o le isi taeao, o meaai o le isi, pe fa meaai lea o le a e sau ma oe. Ia na amo mai lea e mamao talaloa. O isi la, e omai e tasi lava le ua e amo ai le avega, ona toe tuu lea i lalo ae malolo, sui i le isi ua. A o le tamaitiiti Savaii lea, e alu lava e savali ae mimilo le ua. E mimilo le avega i le ua, e pei e faataamilo foi pei o le aloi afi, e alu lava ma talaloa pei lava e leai se mea e faia, a o la e mamafa. Le Ekalesia a le Atua e faapena i tatou, afai o i ai se agasala o ia tatou, sui. Soia le amoa. Ua oo le taimi e sui ai a tatou avega e ave. Sui lau avega e ave ma pese i le pese fou. Sui, tausaga nei sui. Sui lau avega e ave, ma ia faapea ona outou faia le Tulafono o Keriso, a oo i le taimi e sui ai mafaufau i le Tulafono a Iesu, aua e te gaoi. Amen, church. Aua le gaoi. Tou te silafia e faitau le tusi o Korinito, e i ai le mau Korinito, o e ua gaoi. Gaoi faafefea? Gaoi i le sefuluai a le Atua. A lea fai mai le Atua i le Malaki e 4, ua outou fao au mea, ua outou fao le taulaga ma le sefuluai. A faapea o se avega lena ia te oe mai lena tausaga, sui le tausaga lenei. Sui. Faafefea ona sui? Fai lau sefuluai ma lau taulaga. O faamanuiaga na a le Atua i lou aiga. Fai. Na sau si au aoao ina ua matou sauni mai tua. Fai mai, Pasa manuia. Ou fai atu, aua, sau e nofo i i, tatou o i luga. Manao i outou loa, o le aoao lea o lea e fesoasoani malosi ia maua. Le aoao lea. Ma le aufaigaluega lea e mamalu atu i luma i inei, o toa ia o le galuega a Samoa e North West. Ae fai mai ua oo i le taimi e sui ai a tatou avega. Sui lau avega e ave ma fai le Tulafono a le Atua, aua e te molimau pepelo. Amen. Fuaiupu e 3 a maua faitau ia, auā pe a manatu se tasi o le tagata aoga ia, ae leai, ua pelogia o ia i ia iloa. Tele tagata faapena. Uso e, tele tagata faapena. A oo i le taimi e saunoa ai, toe ina a pau le lagi. Ae sue ifoga, e le aoga. Ona fai mai lea o le Tusi Paia, ua pelogia e ia ia. E le i pelogia le Ekalesia, a ua toe pepelo lava e ia ia. Amen, church. Ia silasila. A ia taitasi ma faamasino i lana lava galuega, ona ia te ia lea o se mea e mitamita ia te ia lava, ae le o se tasi. Se faamasino lava e le tagata ia lana galuega. So ia e te faamasino le galuega a le isi mai lena tausaga. Faamasino lava e oe ia lau mea la e fai. Pe i ai sau mea e fai, aua fua e te faamasino le mea a le isi. Ae vaai ifo pe i ai sau mea o fai, e a? E te ma ai. A e ma ai lea leaga e leai sau mea e fai. A lea e taua le Tusi Paia, ia, vaai la outou, a le fuaiupu e 5, ia, aua e taitasi. Tofu lava tatou ma avega. Tofu lava tatou ma mafatiaga. Lea e fai mai Iesu i le Matau 11:28, ia outou omai ia te au outou uma e tigaina ma mafatia i avega, o au e malolo ai outou. Le Ekalesia a le Atua, o Iesu tatou te malolo ai. Leaga o Ia o le vai ola. E ola ai lou agaga ma ola ai lou tino. Aisea? Tofu lava, e taitasi lava tatou ma ave i lana avega. A ua oo i le taimi e sui ai. Amen. Ua oo i lenei tausaga e sui ai lau amo. Afai na e sau ma le amo o ufi, o taamu, o talo, o popo, o fafie, ua oo i le taimi e faamama ai lau amo. Amen. Fai atu i le isi, sole, se leai sau amo, se sau e amo atu ta fafie. A ua lava popo ia ma mea ia e faatiga ai lou ua. Amen. Leaga o le galuega faifaitasi, o le galuega faifaatasi. Amen. O le teamwork i totonu o le Ekalesia, amo faatasi le avega, e tofu lava tatou ma tatou avega e amo. Amen. Ke sau ma lau avega e pao mai o ufi. Ia, amen. A ua oo i le taimi e sui ai, ia la tatou o le Eperu 12 muamua, a maua faitau, ia, o lenei. Fai mai loa le Eperu, o lenei, o i tatou foi. O i tatou, o i tatou lea e galulue i le galuega a le Atua, o i tatou foi, o lou ua vagavagaia, mafuaaga na o tatou lea e galulue, a o la e vagavagaia le faapotopotoga o e matamata mai, e le toalaiti ae toatele. Ia vala outou, na fai mai loa le vaega o le mau, tuuese mea mamafa. Talu ai le faapotopotoga lea e vagavagaia oe, le matamata mai ia te oe, fai mai loa lea, aveese mea mamafa ma oe. Amen, church. O a mea mamafa ae tau mai ai le agasala. Vaai po o i ai se agasala i lou aiga. Vaai po o i ai se agasala la e pogisa ai, la e pogisa ai le la i totonu o lou aiga. A oo ina aveese le agasala lena mo tatou aiga, ona susulu lea o le malamalama o le Atua, leaga e fai mai le Afioga a le Atua, o Iesu o le malamalama o le lalolagi. O Ia o le malamalama. Vaai po o i ai se agasala. Vaai po o i ai se agasala. Ah, ae a? O le agasala lena e matua faalavelave gofie i au tonu e fai. E faalavelave gofie i taupulega a lou aiga e fai. Ae sao pe sese? Faalavelave gofie i taupulega a lou aiga e fai. E iloa e faafetai e si ou atalii matua lea o Sato. E pei o se burning ia maua ma le tina. 10+ tausaga o matou valavala. Tatalo lava i le Atua. E le mapu le ma tatalo. O nisi taimi ua ou tatalo faapeletoa, le Atua, afai ua alu ese le atalii ma oe ma soli lou sapati, ou te manao ia e laveaiina lona ola manu o le avanoa. Ae afai e te le finagalo i ai le Atua, pule oe. Leaga o le ola o le ola a oe, pule oe i le Atua. O lau tatalo lena ua ou tatalo ai. Te i a ua taitai mai si ou atalii. Te iloa la le taimi lenei ia maua ma lou atalii. O isi taimi, ma te feala mai loa i le taeao ma nofo loa nofo, e tau ita le matou aiga. Ma nofo loa ma laulau, ma talatalanoa lea ma ma talie. Ina ua ou niniga lou atalii i mea faapea. Ua alu si ou atalii o a lau atalii, ua pe si ou atalii i isi taimi, e fai fai au tala i ai. Ae vaai foi outou matua, vaai po o fea lau fanau. Talanoa i ai, tatala i ai, i ai, tatalo mo lau fanau. Na ia alofa le Atua taitai mai. A o maunu o maua le a le fai mai i ia, le agasala e faala, a ia tatou taufetuli ma le ogasai i le ala tanu o i o tatou luma. Ia silasila mai outou, church, e le mafai ona kini le faamoemoe o lou aiga i le ala tanu. E le mafai. Aisea? Pe afai o la e tauave lava mea mamafa o le agasala i totonu o lou aiga. E te fiu e taumafai, afai o i ai se agasala, o le mea lena e le mafai ona kini lou faamoemoe. Ua oo le taimi, vaai po o i ai se agasala i totonu o lou aiga. Ae ao lenei ma lenei Sapati ma le Sapati muamua o lenei tausaga, vaai ifo lava. E le 100% tatou. A faapea e 100% le faifeau, leai. O faifeau foi ia o la e taumafai ia i lona tiute. E le 100% tatou, a o le mea sili e te faia i le Atua, a o tatou galulue i le galuega a le Atua. Ia silasila o le a tau faasolo, Iakopo e 47, ia o lenei, o le ua iloa e fai le mea lelei, ae le faia, o le agasala lea. A e iloa e soli sapati lou aiga ae te le tautala i ai, o le agasala lena i lou aiga. O le agasala lena i lou aiga. Afai o i ai se mea e faaletonu ai lou aiga ma le va o le Atua, ae te le tautala i o le tama o le pateriaka, o le agasala le mea lena ia te oe. Tausaga lenei, sui lau avega e ave. Sui tatou avega ma pese i le pese fou i le Atua. Vaega lona lua, ia e iloa vaevae tonuina le upu moni. O upu ia a Paulo ia Timoteo, e le gata aua e te ma i le galuega a le Atua, ae Timoteo, ia e iloa lava vaevae le afioga a le Atua. Amen. Ou silafia lauga ia e sau nei i luga o le online. Lauga a isi faifeau, se ua palu faatasi. Ua alu faatasi. Ou vaai atu i le comment a le isi tagata o tatou, o la e comment le isi faifeau, sole, se le na o Iutaia le ola e faavavau. Ae sao. Ua uma le taimi o Iutaia. Ua tatou i ai i le Iutaia faaleagaga. Ua tatou i ai ia Isaraelu faaleagaga. A saoloto lava le Iutaia la ma tausi i poloaiga a le Atua e ola i le ola e faavavau. Ae le o Iutaia uma e ola i le ola e faavavau. Faapena foi tatou. E le o six stack uma e ola i le ola e faavavau. Leaga o isi six stack e soli sapati. A o le taua o le sapati lenei, loa vaevae le afioga a le Atua. O le a tatou o ai se mau, a maua faitau ia, o le mea foi lea, ua tatou iloa ai ua le upu moni tatou, e mautinoa foi o tatou loto. E iloa e le Atua ua e i le upu moni, ua i lana upu moni, e mautinoa lou loto. Te iloa le fesili foi a Pilato ia Iesu, Iesu o oe o se tupu? Ma Iesu, ioe, o le mea lenei na fanau mai ai le tupu. O i latou uma o le upu moni e faalogo i lou leo. O le leo o ai? Le leo o Iesu. A lea, e iloa Iesu o oe i le upu moni Iesu, e iloa i lou loto. Ia silasila foi la outou church, o le a tatou o la se i vaevae mai mea i o tatou loto. O mea e iloa ai e le Atua lou loto i lana upu moni. Muamua, e iloa i lau galue i le galuega a le Atua. Your actions speak louder than the word. Vaai foi outou ia. E iloa i lau galue. E iloa i lau galue i le galuega a le Atua. E iloa e i ai lou loto i le galuega a le Atua. E iloa foi i lau galue i le leai o sou loto. Amen, church. E ua tatou laasia lenei tausaga. Ia iloa e le Atua e i ai lou loto i lana upu moni, e iloa i lau galue. Iloa i lau galue. Ia iloa ia te outou i inei i Oregon, faafetai tele lava ia te outou. Aemaise outou o tama ma tina, galuega o lo o fai. Viia le Atua i lo outou loto tetele. Ao ina faamanuia le Atua. Faapena foi tatou Wasingitone. Le alaala mai nai toeaiina ia. Susuga ia Misi ua 60 ma ona tupu tausaga, 67, ua 65. Susuga ia Toni pe ua 80 ea ma ona tupu tausaga. Ae o lava i galuega a le lotu. E o lava. Faapena tatou i inei. E o lava i galuega a le lotu. Samali ia Kaliaoa alaala mai. E le malolo i se mea. E o lava. E i ai le galuega na o i ai le vaega lea o Kaliaoa ma Maa ma le latou vaega. O atu loa vaai atu loa le tamaloa la e tau toso. Ae na fesili lelei lava le tamaloa i ai. O outou ni polofesa? Ae fai atu, o, o matou o Ae fai mai le tamaloa, o la e tau faasaesae atu polofesa. E toso mai le laau ae pauu ia polofesa o le galuega. Fai mai loa le tamaloa, fai mai foi outou polofesa, o ese ma lou fale manu ou te le i toloa leoleo ia polofesa. Ia fai foi, e ala ona faapena, o tagata e i ai o latou loto. Taumafai se mea sili mo le galuega a le Atua, e iloa e le Atua lou loto i lau galue i le galuega a le Atua. Lua, e iloa e te faamaoni i ou tiute. Uso e te faamaoni i ou tiute. Na tolo mai le faifeau ia au fai mai, Na alu ifo le isi tama la talanoa i Samoa fai mai, o la e faamalolo. Ma le faifeau, o le a le mea ua e faamalolo ai le tama lea? Ia ou faamatala loa lea i le faifeau. Oh, understand. Ou fai atu loa i le faifeau, ou te iloa, Pastor, ua ou faamagalo. Ou te le manao e ave na mea i lou mafaufau. Ua ou faamagalo i ai. A o le mea lea ou te taofia ai le tofiga a le tama lena, ua 5 masina o tafao. A o la e tiai le galuega na o si la faifeau i le malulu ma le sino la e i ai, la e tau faamaopoopo lava e le faifeau. Ae na e tafafao le vaega lena. O le mea lena ou te taofia ai, Pastor, leaga e leai ni tofiga o le tatou Ekalesia o ni tofiga tafafao. Fai mai loa Pastor, oh, lea la ua ou malamalama, lea la ua ou tautala i ai. Ia lena ua outou iloa po o le a se mea la e tupu mai luga. Lena e tautala i ai le faifeau ua le toe mai i le lotu. Mai outou, e le o ni tofiga tafafao tofiga a le Atua alii. A oo foi i le taimi e te malaga ai pe te alu i se faalavelave, vaai le taitai o lau Ekalesia. Pastor, e i ai le faalavelave lea e fia o i ai maua ma lou aiga, vaiaso lava e tasi. Ia iloa e Pastor. Ae le o lou tu lava e alu, vaiaso atoa, 2 vaiaso, masina atoa e alu, ni au tofiga. O tofiga o le galuega a le Atua. Uso e, le Sapati lenei pei ona ou fai atu, faamalulu atu, ae le mafai ona tuua le feau o le tausaga fou. Leaga o le feau lenei e taitaiina ai o tatou olaga i lenei tausaga, ina ia saunia i tatou mo le ola e faavavau. Faafetai atu lava Origin mo le pese. Taua ia o le pese. Faafetai atu i le tina ia Unaai. Ou te iloa, o Unaai e sau mai le kofenisi. Sau Unaai mai le kofenisi. Na sau le Unaai e pei e sau e pei e pita ia tatou. Pei o le sipai foi lea e sau e vaavaai po o a tatou. E vaai mai le Unaai, e i ai isi o tatou e le faamaoni. Ae faafetai i si ou atalii ia Lotu, na fai ia Unaai, Unaai e te toe alu lou fasia oe. Vaai la outou, e ese le taua o le pese i lenei Sapati. Ia vaai la, o le lauga lenei e alu i le online i le isi vaitaimi. A o lea o le a alu ai le tatou pese lenei. O outou la ia na misi le pese, vaai se tou pese. Amen, church. A o le taua lea, e te faamaoni i ou tiute. 3, e te lagolago le galuega a le Atua i le tuu au tapuga, le kamaga, ma fai au sefuluai ma au taulaga. Mea na ia e iloa ai lou loto. Ia iloa lou loto. Fai mai le folafolaga a si ou uso Papalii i le Sapati lea na ua i ai, o le kamaga mulimuli lenei o lenei tausaga la tatou o. A fia tusia lou igoa i le kamaga o le tausaga fou, susu mai. Ou faapea la, pe na toatele nisi na omai i le kamaga e tusi o latou igoa. A o matou i Seattle, leai. O matou i Seattle e kamaga uma. E oo lava i tamaiti e o atu e momoe i totonu o le kamaga. Ou fai atu, aumai, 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 aumai tamaiti, aumai e faamomoe i nofoa. E alu alu lava le feau, vaai atu la ua momoe tamaiti, ia taofi loa ma le feau. A o le taua lea, e te lagolago i le tuu au tapuga. Vaai galuega a lau Ekalesia i lenei tausaga. E te fesoasoani i le faifeau. Tolo mai le isi aso e ma talanoa ma si ou uso ia Sele. Sele o a? Fai mai, o lou te alu e ave le matou aiga e faatafao i lalo o laau. Fai atu, a gusagi e lisi ngā faletua o Sinali. E ave lava e vakeise i lalo o laau. A o le taimi na ou tolo mai foi ia Toni mai Toni, o palagi lea e tau faaolaola, fia fai estimate. Ou faapea, ui ka fefeli. A vaai la ia palagi lea ua nofo mai. O lona uiga o le vaiaso lea e fai ai estimate. A o le taua lena, e iloa lau galue i le galuega a le Atua e ala i le tuuau tapuga ma le kamaga. Vaai le kamaga. E a? O le fua fiva lena i totonu o le Ekalesia e fua ai fiva mo le Sapati. A e le kamaga, e te le lotu foi i le Sapati. Ae fua ai fiva ma vaai lau sefuluai alii uso e. Please, ia te au au pilisa. Vaai lau sefuluai ma lau taulaga, o faamanuiaga ia a le Atua i lou aiga. Amen. Ia, ma le mea mulimuli, e iloa o oe o se tagata alofa. Amen. E iloa lau galue. O oe o se tagata e te alofa, e te alofa i le isi tagata. Vaai, ia la tatou faasolo le mau. A maua faitau, ia, ua outou faamama i o outou loto A oni i le auuso, o le mea lea ia matuā fealofani ai outou ai le loto naunau. Amen. Faamama o lou loto. Vaai po o i ai lava se mea o lo o le lelei ai lou loto. A ua oo i le taimi e faamama ai. Ae faamama e ala i le gauai i le upu moni. Ia lelei se i tatou faasolo. Ia o le vaai la le lapataiga mo tatou. Lapataiga muamua, faamama lou loto ma gauai i le upu, ma gauai i le upu moni. Vaai lava lou loto e faamama. Lua, ona maua lea o le alofa i le au uso. Ma le mea lona tolu, maua le matua falefagi i le loto gau. Gau. A le mama o tatou loto, e le maua foi le alofa lea, e le maua foi le fealofani. A le mama o tatou loto. Le i tatou faasolo, 1 Korinito 7:35, Ia, o lau lenei upu e fai atu ia te outou, aoga ia te i latou, e le ina ia ou lafo se matasele ia te outou, ae peitai ina ia matagofie ai, ina ia auauna lelei foi i le Alii ma le loto lea. Loto, vaai lou loto, aua ne i fetosoaina lou loto i mea o lenei olaga, ae galo ai le valaau a le Atua na valaauina ai oe. Isi taimi ua tatou pisi i mea e fetosoai ai e Satani o tatou loto, ae tuu le galuega a le Atua na valaauina ai tatou. Ae vaai lou loto. Fai mai lea, a ia auauna lelei foi i le Alii ma le loto e le fetosoaina. O le mea ou te fiafia i le tatou Matagaluega, e leai lava se isi o ou vaai atu o mumu falo lona loto pe a sau. Ma e le iloa foi e le faifeau la sa fai lau mumu falo i lenei vaiaso i lou loto. Amen. Ae vaai lou loto, kiligi lou loto. A maua faitau le Ieremia, ia, a ua ia te au Ieova pei o le toa matautia, o le mea lea e tausuai ai e tuliloa mai ia te au. E le manumalo i latou, ua faamaina i latou, aua e le manuia i latou, e le faagalogaloina lo latou maasiasi e faavavau. Ia vaai la outou, ia make sure i lenei tausaga i lau galue, ia i ai Ieova ia te oe o le toa matautia. Amen. Lea fai mai ai le Roma e 8, afai ua au le Atua ma oe, o ai la se faasagatau mai? Make sure i lenei tausaga i lau galue i le galuega a le Atua, o le a le tofiga ua ia te oe, make sure ia i ai ia te oe le toa matautia o Ieova. Ia i ai Ieova ia te oe. Na fai ia le ia le ia le a foi ia le taaloga, a o le taimi lena e le i i ai ni tutoatasi. O le taimi lena e le i i ai ni tutoatasi 1983, fai loa le Olympia, muamua lava lena a le koferenisi i le lalolagi atoa, i inei i Amerika atoa ma Hawaii, ae fai i lalo i Kamuta. Alu alu loa ia faamatalaga, faafetaia le faifeau, ae galo ai loa, tu ifo loa le isi toeaina na ua ita. Mai o au ua ou ita, a o lea e tomo le faatasiga o le Olympia. Ua e ita e a? Ua ou ita i le le taua mai o au, o au lea na ou taea uma lava tatou lapisi i fafo. Ia ua fiu lava le faifeau e faamalie atu, a ua ita lava le toeaina. A o le tomo ia o le Olympia lena a le koferenisi. O le taimi lena o le na ou momoe ai matou talavou Sanose, ua fiu le koferenisi e tuli au. Momoe mai lava sau lava sau tutoatasi. Ua fiu e tuli ae sau lava six pack loa. E faapena lau momoe alii. A e iloa o la e i ai se avega i se isi mea, momoe sao lava i le tutoatasi. E faaolaina ai oe ma lou... Ia make sure ia i ai Ieova ia te oe o le toa matautia. Afai e i ai Ieova ia te oe, oh, o ai la se faasagatau mai? Amen. Ieova ia te oe o le toa matautia. Ia vaai foi la outou. O le lekeoga i Alaska, o le lekeoga i Wasingitone, ma le tatou lekeoga malosi lenei, o ata ia o le a ave faapogisa ai le lalolagi atoa. Avea lenei tausaga ia fiafia mai ai le Atua ia te oe, ona o Iesu. Amene.